Montri bokhorok Modi fatar hakotor thangmano je boro kebumung khwlaimani promila joymala bobo tabu yapok khorokjak Montri bokhorok ni bagui koklam khwlaima yagulo US House of Representative ni tangphang Kevin McCarthy no khobui kubuni borok rok line romui Montri bokhorok Modi ni autograph naharmani rok nukjakha Montri bokhorok Modi kok narugui tongma jorao Modi hwnui chirikjak kwbangma lukorok bini nangkukmani koklam rok paimani yagulo asalo Montri bokhorok sakbai thangsimani kaisa koklop bo sawai khnarika puilao hingke hindi bai aboni yagulo khe English bai bini koklop no sawai khnarika Montri bokhorok Modi India bai US ni thinang jorani bayap ni kok no sana thangui no o koklop saka Montri bokhorok. A poem that I once wrote. आसमान में सिर उठाकर घने बादलों को चीरकर रोशनी का संकल्प ले अभी तो सूरज उगा है दृढ़ निश्चय के साथ चलकर हर मुश्किल को पार कर घोर अंधेरे को मिटाने अभी तो सूरज उगा है. Te kaisa bukhago hinke White House horni mai chalaima jorao US ni President Joe Biden ni khogo khwnai mankha seikrung Rabindranath Tagore ni koklop rok bo saka Rabindranath Tagore ni wansukmung rok US ni kwbangma lukorok ni khao thai swnamjak hwnui. Bureau Report Bokhorok.